Nelimen Kurusar Timung. Neli dak Diphu Rongchithing, ward number 2 si kipuri. Lasi nelitum hem isi, neli la agriculture keklem along kadokave hem asor, hem osomar, nelitum aporial atum neliphan nangkerung dup, lasi nangkecherapdun dupik, lasi neli pini laso angdeng anta neli kelelo, lasonthotsi neli la award ke state along ta neli Mukhyamantri Krishak Samman Bota ta longlo, lapen laso det pen neli stakeholder Sikkim along all India level hala ta ICAR pen hala ta longlo. Pini seta hala ke departmental level, pini neliphan abangke laso Global Excellence Forum abangke lake thepik organization lapen government accreditation kelong department atum ta nangcherapdun do, NITI Aayog, lapen MSME, lapen Indian Trust atum, India government a-trust atum ta laso award aphan nangkachetudun do, nangkacherapdun do. Lasi pini nelining neli arong lo, lapen ansose neli keklem ponthuji aphan neli kadokave arnam angno ahuvang ahai chohanglo, lapen neli lapen kethurmi, ove kimi atum aphan kosonsi kangthur ponji ma, ilitum kam klemji pulote non adim ahut abangke job oriented nangpo, lasi ilitum commercial abepar along damde pulote ilitum akesung dui. Lasi lahai pen non keklem ponji aphan ilitum abang bojar ri nangpo, market ri nangpo, market linkage ta kedorkar. Te kethenei lo non labangke, lasi ilitum ahanso pini Karbi Anglong along hanso katiki atum ko-an ne anong achethang. Hanso ke kheti klem pen ilitum ahormu kedam ha Holland ne international level anta damlo. Seta non abang abangke ilitum laso asap o a-gaps dopo kosonsi theklong, lasi lahai ta ilitum angkok ingthur ponthu nangpo lapen keklemji aphan abangke government atum ta nangcherapdun nangpo lapen government atum aphan ili isi abang ipu abang la bharalo, ilitum kipi pahihup ajoine, ilitum kethekdunde, keredunde ajoine, ilitum aphan abang phudundedet titi lahai do, lasi ilitum kethe keding atum, kethe kere scientist pen chenglok ilitum aphan dak Krishi Vigyan Kendra do, department agriculture do, lahai atum pen kadokave chelangsi ilitum kam klem nangji. La-an te pen kachingthur, non amat neli ketheklong abangke agriculture base helo, kachingthur dapnei lo, lapen agriculture base helo, mane keklem menei lo. Lasi kadokave aphan ta neli choro lo, lapen pini nanglitum dak kevang apot nanglitum aphan ta suri suri akardom pajirlo, pini neliphan nanglitum apor che-en pen nangli hem akam do, nangli ason kaprek kaprek akam do, chi-iri bu pen nanglitum dak kevang neliphan nangkehum, neli hem nangkehumri apot nanglitum aphan ta suri suri akardom pilo. Kardom.